Mwen pati an kanno, mwen pati an dlo. Lò mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré, manman. Mwen pati an kanno, mwen pati an dlo. Lò mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Yélé répondè o, ki yélé tanbouyé. Lò mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré, sé vré. Mwen pati an kanno, manman, mwen pati an dlo. Lwen. Lò mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Lévé a 4 è maten, woy, mwen alé an dlo. Lò mwen rivé dan nò, mésyé, lanmè lévé mové, mwen bélé. Mwen pati an kanno, sé vré. Mwen pati an dlo. Lwen. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Lévé a 2 è maten, woy, mwen alé Latèn. Lò mwen rivé asi bwa-la, dwèt pa ka manjé la ka mwen. Mwen pati an kanno, sé vré. Mwen pati an dlo. Mizè. Dépi lé Sent, jenn ti boug, ti boug menm lékòl, ou té ka fè dé ti bato an bwa, ka mété ti vwal a'y konplè, vwal konplè. Vwal, pi gran vwal-la, piti vwal-la, èvè pou té amizé'w, kwa, pou té amizé'w. Sé menm biten ou ké di mwen, talè-a, sé an jenn ti boug, kon ou ké di mwen, i tini an bisiklèt pou i amizé'y. Aben nou, nou té ni ti bato an nou pou nou té amizé nou. É zòt té ka fè'y avè ki bwa? Nou té ka fè'y avè an bwa yo ka kriyé bwa fwomajé, é nou té ka fè'y avè an bwa yo ka kriyé bwa gomyé. Donk fwomajé-la, sé té pou fè kòk-la? Wè, pou nou té fè, wè, ti bato-la menm. Fè bato-la, kòk-la, pou fè bato-la. Épi nou ka mété ti vwal-la, ti gran vwal-la, épi nou ka pran mòso sèk, sèk a bari lontan, épi nou ka mèt anba a'y, épi pou nou té lovwayé, ki vé di pou té bay dirèksyon a bato-la, dirèksyon a'y. Paskè èvè ti biten-lasa, si ou té bay tibwen twòp, si ou té panché mòso sèk a bari-la twòp, kan ou gadé, enben, i pé ké alé. Mé i fo an jan rèdrésé pli dwèt, sa sé pou i pran tout van-la, anfen, ou konprann, sé té... Wè, sé té pou dirijé, manévré. Wè, wè. É ka zòt ka fè pou, donk zòt ka lagé an dlo-la konsa, ou zòt ka najé dèyè do a'y? Nou ka najé dèyè do a'y, pas nou ké pèd li. É si nou fè'y, nou bizwen'y pou nou té amizé nou, distrè nou. Alò nou ka vini, nou ka anki biten, nou ka anki mété'y vè lakou Baben, nou ka lovwayé, lovwayé konsa, nou ka fè le sid, nou ka fè le nò, le sid, le nò, jiska Lapwent Dépi, jiska vè Mérizyen, jiska vè Ramak, jiskatan nou rivé a Koulé. Lakoulé. Kan nou rivé Lakoulé, nou ka sizé la, nou ka fè an pé blag, nou ka manjé an sandwich dan men a nonmé Mantalma. É apré sa, dan laprémidi, vè midi, 1 è, nenpòt, é nou ka pran ti bato an nou, ti kanno an nou, é nou ka désann Sen-Franswa, nou ka désann vwal gran ouvè. Mé la, sé té bato-a zòt ka fè lapèch oubyen sé ti bato-a toujou? Non, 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 ti bato an nou, ti bato, i ka fè, kouman sa té ka fè, pétèt anviwon, pétèt an 25 santimèt, 30 santimèt. Wè, ti biten konsa. Wè, donk, zòt désann èvè'y, zòt ka rèvoyé monté o bou ankò. Wè, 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 wè. Nou ka rèdésann o bou èvè'y. É nou té ka distrè nou konsa. Wè, é ki dòt aktivité? Èskè zòt ka fè kous avè bato-a zòt menm zòt ka lanmè? Bato pèsonèl an nou, nou té ka fè lapèch lé sanmdi, enben sé la nou té ka anmizé nou osi. La nou té ka kriyé sa vwèl anba bwa. Alò, ki vé di, ou ka palé ban mwen, a wè, kanno a'w, a wè, kanno a'w ka maché, kanno pé bat, ta ou ki biten pèsi. Nou ka kriyé sa vwèl anba bwa, mèt vwèl anba bwa a'w, é nou ka agréyé yo. Tèminé. Wè, nou ka gadé ki moun ki mèt a bato-la. Wè, wè. Alò, kan ou gadé, nou ka kriyé vwèl anba bwa, é kan ou gadé, nou ka pran vwèl-la, ou ka pran vwèl-la, ou ka mété abò kanno-la, mété, enstalé kanno a'w, mété vwèl-la, é nou ka désann vè Lans a Labak, a Sen-Franswa, vè Gwo-Bèf anba la, nou ka monté Lakoulé, nou ka pasé dan Lapas Koulé, é nou ka rantré Sen-Franswa. É nou ka fouté ven an nou ankò. É prèmyé rivé? A ben wè, prèmyé rivé. É sé té kilès la ki té ka bat tout moun la? A ben, dé moman si ou, menm ou abityé bat moun, dé moman si ou mal lovwayé. Paskè, dizon, ou sé an siklis, mé ou mal fè an kout bisiklèt, ou fòsé twòp o prèmyé kou. A ben, ou ké pòté pèd. Alò, sé té konsa, en. Sé konsa, si ou mal lovwayé, ou fè an vyé bò, bon, van-la avantajé'w, é li, i pa avantajé mwen. ou ké gannyé mwen. Ében, té ni on biten ki pasé ke pon moun pa palé, sé té mè kourant-la ki té a Sen-Franswa, ki té ka twouvé'y apré lé Kichlin. La yo fè plaj-la, ki kay a lotèl Méridien la, la yo fè rantré a, sa sé la sa té yé. Sé la, sé té mè kourant-la. É mè kourant-la, sé té dé gwo masonn, dé gwo mi yo té mété pou lé jenn té ay, sé la lanmè té ka frapé. Sé la lanmè té ka frapé, é lé jenn té pé plonjé la, é bengné avè dé gwo vag. Wè. É ka sa té ka rapòté zòt apéprè? Ében, mè kourant-la té ka rapòté nou bokou dè choz paske sé té on koté ke ou té ka twouvé milé. Piske té ni on ti filtrasyon antrè mè kourant-la é salin-la. É dè salin-la é mè kourant-la, sé té pwason dlo dous, pwason dèmi-sèl é pwason sèl. É i té ka fè on va-é-vyen ke a chak fwa, pwason té ka sòti an salin-la, té ka vin an mè kourant-la, é té kay an lanmè-la. Banna zofi, bouché, é gran ékay. Wè. Donk, zòt ka trapé on sèten tip dè pwason la, zòt ka aprann péché la osi? Wi, nou aprann péché la. Paske la, ou té ka trapé tout sòt dè kalité pwason, ou té oblijé aprann péché pou pitjé on pwason. Paske avan, pa té ni wobò, sé té konnòt. Kwa di konnòt avan sab-la, la, tout sa sé sab. Mé alè tout biten chanjé, alè pou di konnòt, fò pran on gran biten pou lévé konnòt-la. Ki konnòt? Papa mwen té ni on konnòt, andidan konnòt-la té ka simanté èvè siman. I pa té ka achté biten pou simanté konnòt-la, i té ka achté siman, é i té ka simanté andidan konnòt-la. É lè ou gadé, i té an lanmè èvè on frè mwen, lè ou gadé on lanmè fri, pa, kontan yo vandé. I antré pa transpò komen. Nas-la té ka péché pwason chwa. Toujou tann i di sa, épi zafè ti pwason, sé dépi nas an fil-la rantré a la, é an fè a la. É ti pwason vin ka rantré. Mé lè an té lévé timoun, nou pa té konnèt zafè ti pwason a sa. É nas an banbou-la, yo toujou té ka di, ou té onoré di, i ka fè on pwason dè chwa. É té ni on golèt. Yo té ka maré nas, papa an té ka di konsa, golèt-lasa, lè i pran dé twa jou an lanmè-la, i ka dékonpozé. É i ni on biten i ka ladjé, i ka atiré pwason-la. Pwason-la ka vin pou manjé. É la, aprézan, sé konsa pwason-la té ka sèvi fré. É konsa. Bon, sé boul-la, yo chak té ni on mak. Ni on, ta sé tal mak. É yo ka okouran. Yo ka di yo, tèl bwé sé mak a entèl, wi. Tèl bwé, paskè délè avè razmari-la, bwé-a ka raché an nas-la, i ka vin chwé atè. Lè i vini ranmasé, nou ka di, an vwè bwé a entèl, jis ki koté lanmè vin pòté'y vini. É yo ka konnèt bwé a yo. É bon, lè yo ay lévé nas, an ka tann papa an ka di, lè ou vwè i gadé chiminé lizin, ou, é machin, é kloché a Sen-Franswa, i ka sav la i an limit a nas-la, sé pou yenki chèch. Sa sé sa i ka pran pwen dè biten, rèpè a'y. É èskè ou konnèt sé sézon-la, èskè ou ka palé dè sé sézon-la pou yo pé péché dé tip dè pwason? Bon, pa kont, i té ni on lè yo té kay péché siban. Asi Sentàn-la, la, an té konnèt. Yo kay péché pwason siban, mé yo ka pran karang kouson, ki pa menm karang nou ka vwè, karang a touléjou la, la. Non, karang-lasa ni on sézon, yo té kay biten karang-lasa, yo té ka pran sad. Bon ti pwason, é biten-la. É karang kouson-la, la, ou ké vwè moun pa menm djè achté sa. Mé sé on karang ki bon an friti, griyé, koubouyon, sa ni chè. Mé ou ké vwè moun-la pa ka okipé yo dè pwason-la sa. É i té ni on sézon yo ka alé, ou ka vwè pa mal péchè kay péché la. Bon. Tini on sézon, yo kay péché anfas èvè nou a la. Asi koté Marigalant la, mé pa toutafè jiska la, paskè nou la konsa, nou ka vwè limyè a yo. Limyè a yo, pandan yo ka péché. Nou ka di entèl wi ki ka péché la, paskè nou sav i té ka alé la. I kay pran kola, Sé ti kola-la, yonn ka fè on liv. Bon ti kola, lè ou vwè sé ti kola-lasa rantré, i pa rété atè. Yonn ka fè on liv, dé ka fè 1 kilo, twa ka fè 1 kilo. Bon ti kola. Bon, ni on lòt aprézan sézon kola. Sé o mwa dè novanm, òktòb, asi koté Latitè, défen Gilbert frè mwen, Parsa Darcourt, té ni Reno Pierrin, sé tou sa ja défen. Lè ou vwè sé moun-lasa pati Latitè, yo ka pasé tout lannuit. Mé yo ka pòté pwason kola longè a sa. Bèl, bèl, bèl kola, mé i ka mèg. É yo ka rakonté, yo ka pran kola-sa avè kayitaza. Yo ka voyé mwen, défen papa mwen té ka voyé mwen chèché. Non, Gilbert, kayitaza, an rantran, kòm an té ka vann pwason. Alò, an té ka arété kayitaza ba yo, an rantran Pwentapit-la la. É o Karénaj, ka pran konbyen kilo la, an pòté kayi-la. Yo ka travay kayi-a, yo pilé'y, mété sab adan'y, pou yo ay simé, pou yo péché. Gilbert ka rakonté mwen, i ka di mwen konsa, sé on pwason pa ka ni manjé la yo yé la. Lè ou vwè, yo ka manjé sa yo touvé. Lè ou vwè yo vin péché, i di mwen, si nou vwè jan pwason-la, yo ka manjé, yo ka manjé. Kon yo ka manjé, kon yo ka vomi. Vant a yo ka plen, mé sé on manjé yo pa touvé. Vowas, vowas, kon yo ka manjé, kon yo ka vomi, kon yo ka manjé, kon yo ka vomi. Yo ka pran enpé, mé chak kola-la, mé yo mèg, yo ka pòté atè. É délè yo ka di nou konsa, lè ou vwè yo ay pèch dè nwi, sé on pèch riské. Dé biten yo ka tann délè lannuit-la la, yo pé pa di'w sé bwi a pwason. An di'w konsa, an moman-lasa, bato, pa té konn ni zafè avyon kon alè. Bato té ka fè, sé bato té ka sòti an Frans, vin si Pwentapit. On jou, yo té ka rakonté nou jan on bato té mantjé, yo pa té tann yo palé dè yo, en. Pa té tann palé dè yo, en. Bato-a té ka vin si yo, yo pé pa di'w èskè sé pa èspré yo té ka fè sa, paskè yo toujou ni, i parèt yo ni asi biten a yo, tin lapèch kotyè ki ka fèt, pou yo fè atansyon é tousa, mé di mwen délè bato ja, wi, bato ja fè yo sa. Délè yo ka jis rivé a di sé pa èspré, anfen, yo té ka di onlo biten, kwa. É on fwa, on pwason té pran dèyè a yo. Yo té ka rakonté sa, on afè. Yo pé pa di an si sé pwason, mé dézòd é bwi-la, tren-la. Biten-la touvé i pa ka tann pon lang menm. Lè yo vwè yo pé pa rantré an sitiyasyon-lasa, yo chapé. Lè yo chapé, yo di nou konsa, kan yo rivé koté Joseph Astorga la, yo ka rantré an bou-la, sé la bèt-la ladjé yo. Mé yo pé pa ba'w ki bèt sa té lannuit. Tèlman i ka di'w sa riské. É èskè ou pé di nou apéprè kijan sé boug-la té ka démaré, an tann palé dè sòsyé? Hé! Kisa yo té ka fè pou yo té béni bato a yo, pou yo té ba yo lajan, pou yo pa té koulé? Atann, atann, si an di'w sa, té sé on savwa, moun pa bizwen konnèt sa. Mé an konnèt sé biten-lasa. Moun pa bizwen konnèt sa, mé an ni planté an lakou an mwen. Sa ki vlé, an vini an ka bay, paskè i ta péchè anwo Tibou pa jen rété san sa. Paskè lè péchè avan i té an lanmè, yo té ni on lavaj yo ka ba kanno-la. Mé lavaj-lasa an ni a kaz an mwen. Mé fò chans lévé'y, a pa toudi bay lavaj, fò chans lévé'y. Bon, adan lavaj-lasa, an pé pa di yo konsa, lè yo ba'w lavaj-lasa, ay achté pon kalité mennen vini, sòti vini, aranjé, déranjé. Tousa ou pa sav avè ki biten i ka konpozé. Mé tandiskè, ou savé, razyé a'w, a kaz a'w, zèb a'w, ou ka lé pran zèb-la, ni tout pwisans a'y, tout biten a'y adan'y, ou savé, ou ka bengné kanno a'w. Sé konsa, sé on koutim, sé sa nou touvé, nou pé pa di'w i bon, i pa bon, sé sa nou lévé, nou touvé. Lè yo kay pèch dè nwi a'y, pandan an ka palé ba'w, ou ké di an ka vwè péchè-la. I ka vin chèché biten a'y la, i savé a ka lé vwazin a'y tini, si i pa ni sa. I ka bengné kanno-la. Épi i ka pran, i pa ou ka jété yo, i ka alé vè biten a ben-la, i kay péché. É lè i péché aprézan, lè i sòti lapèch, i ka jété biten a'y. Bon, ni on lòt biten, prèmyé pwason a yo, yo pran, yo ka fè aprézan. An pé di sa, a pa biten moun ka di an piblik, mé ni on biten yo ka fè. Prèmyé pwason-la, ni on biten yo ka fè. Pou dòt, pou atiré dòt. Yo té ni vis a yo an benn, ou ka vwè yo la, timoun, moun alèz, ay. Yo té ni vis a yo an benn, yo té ka fè, yo té ni ben a yo, é kan kannòt-la nèf. Kan kannòt-la nèf, kannòt-la ni ben a'y. Yo ni ben a yo, yo ka fè an kannòt nèf. Yo ni biten a yo, yo ni priyè a yo osi. É kanno a yo matjé patwon-la, yo ka, wi, kanno-a ka pòté, oudimwen kanno-a ka pòté non a on fi a yo, ou on gason a yo, prèmyé timoun a yo. Mwen, an sèl biten, bon, an sa lévyé ke yo té ka pran razyé, losyon, yo ka gadé zafè, yo ka bay losyon, yo ka bengné kannòt a yo. Sé biten an vwè an zyé mwen menm, lè an té ké latrenn, an vwè dé moun té ka simé losyon an lanmè, yo ka fè onlo biten kannòt a yo, an di yenki pafen. Alò, sé plito jès a lévyé, an touvé lévyé konsa. Mé mwen, mwen ka fè lapès an jan jenn, mé mwen pa ka mété mwen adan sé biten-lasa, mé sèl biten an ka mandé, sé Bondyé pou ba fòs é kouraj. La mantalité chanjé. Nou té ni on dòt mantalité lontan, solidarité, épi aprézan moun-la, sé on sèl biten yo ka chonjé, sé éwo-la. Wè, wè. Alè-la, on moun, bon, ben, an ké vin pran on koubouyon koté Bruno jòdla, i ké ban mwen. Mé i pé pa, dèmen la an ké vini. Mé si ou pa vwè boug-la pa pran tout plen pwason osi, ou pé pa ay pran on koubouyon koté nonm-la non plis. Épi nou té ni on dòt solidarité osi. Bon, alè-la, ou ka pòté nas alé la, alè-la, lontan. Ou fè, pa ègzanp, ou ni uit nas. Ou ni bato-a, ou ka pòté kat ban mwen, an ka pòté kat alé, ka vwè. Nou ka fè'y konsa. Bon, nou té ni on solidarité, nou té ka fè, nou ka maré nas an konvwa, an koudmen. Mé alè ou pa ka vwè sa. Kon misyé ka monté trémay-la, alè-la lontan, nou té ka ba'y on koudmen monté trémay-la. É apré, answit, i ka ba'w koudmen a monté trémay-la. Nou té ni dé boug konsa, nou té pétèt a 8, 10. Jòdla sé ta'w, pon moun pa kay an lanmè, tout moun ka vin maré nas èvè'w. Ou ka fè on manjé, ou ka fè on biten, ou pé maré dé, twa woulo fil. Lè landèmen, simenn pwochèn, sé té on dòt, sé parèy. Koupé gòlèt, sé té menm biten-la. Nou ka koupé gòlèt ansanm, si ou koupé 200, ou koupé 100, nou ka pawtajé. Mé alè pa ni sa. Pa ni pawtaj ankò, alè sé chacun pour soi, Dieu pour tous. Ében, sa chanjé enpé, piskè lè ou vwè nou té kay an lanmè, lè ou vwè nou kay an lanmè, nou té ka fè chal tounen, nou té kay an lanmè lannuit. Ki vé di ke nou kay pran pwason lannuit, lè pwason ka dòmi. É sé la ou té ka tonbé si chatou gran pat. É chatou gran pat, sé chatou ki pé fè 1 mèt, 1 mèt 50, 2 mèt. É lè ou tonbé si on chatou gran pat, fò ou té fò pou té arété chatou gran pat-la. É sé mwen, an té tonbé si yonn, an té pilé'y. É pa pansé, pa pou mwen, ke ou té pata'y an lèstomak an mwen. An té ni 14 an. Alò, i ka toufé'w? Wi, i ka toufé'w. É donk, a lépòk a'w, zòt ka vwè chatou gran pat? Wi, nou té, wi, jiskalè, en, tini, mé i pi piti. Yo pa lésé'y grandi? Yo pa lésé'y grandi, èvè pou touvé'y, fò ou konnèt tou-la, paskè tou-a, i pa menm biten ki tou a lézòt chatou. Wè. É èskè ou ka di nou pé touvé sa adan alantou a sé kòt-la nou konnèt jòdla? Wi. Wi, dépi an mennen, ou pé touvé on chatou gran pat. Dépi an ka rété 2 simenn ka plonjé, èvè an ka chèché la tou-la yé, èvè an ka mennen on jou, an ka woté'y douvan'w. Mais en général, mes journées de pêche, sauf quand je suis dans une journée où je vais chercher la langouste, mais quand je suis sur le poisson, je fais de la prospection le matin, c'est-à-dire que je vais dans un endroit où j'ai pas de point sur la carte, un endroit que je ne connais pas encore, et je cherche. Pendant 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, je cherche. Et en fonction de ce que j'ai trouvé, ce que j'ai pêché, je vais ou non aller faire le complément sur des coins que je connais déjà. Et chaque endroit où je pêche en plongée poisson, je laisse reposer, je laisse tranquille pendant au moins 5 semaines. Ça me permet, chaque fois que j'y viens, de retrouver à peu près la même densité de poissons, la même densité de poissons. Et je vais prendre une ou deux pièces, un ou deux beaux poissons à chaque endroit, pas plus. Ouais, c'est de l'autogestion, en fait. Je gère des coins. Mwen sé an péchè, an ti péchè, sa yo ka kriyé an ti péchè, mwen ka péché bougou. Sé spésialité mwen. Anfen, mwen ka di mwen ka péché, mwen té ka péché paskè mwen jan moli anlè sa, paskè mwen pran laj. É sa, an biten ka mandé bokou de spò, bokou de fizik. Pé mandé sé spésialis-la ki ka rété Pwent-dé-Chato, yo pé ké démanti mwen. Alò, mwen konnèt apéprè toupatou ki ni bougou, paskè mwen péché bougou Gwadloup, Marigalant, Latitèl a été otorizé. Mwen péché bougou Dézirad, mwen péché bougou jis Dominik. É mwen ka sonjé, mwen té péché 10 bougou Dominik, asou an koté yo ka kriyé Pwent Lafouch. Yo koulé mwen paskè tèlman yo té gwo. Sé bougou-a té apéprè gwosè, prèskè gwosè an lanbi. Mwen pran 10 sèlman, 10-la té ka koulé mwen. Sa an pé di'w jenn, alè-la, ni an sèl biten, pa pwason nou té ka pran lontan, pa ka pran menm pwason-la. Pwason-la diminié, sé pa pou di'w kè nou pa travay, lé péchè ka travay, lé péchè ka envèsti. Gadé lé gwo envèstisman ki la. A pa on piti envèstisman, nou ka bat, mé ou santi biten-la rèd toupatou. A pa nou sèl péchè Sen-Franswa sèlman ka soufè, sé tout lé péchè an Gwadloup, en. On sèl biten pou yo pé fè la, alè-la, lé zafè maritim, sé Léta éséyé dè bésé wòl-la ba lé péchè. Par année, sa ka réprézanté, la, nou ka péyé par trimès, en. Donk, sa ka on pé aléjé paskè nou té ka rèsèvwa dé two gwo sòm par année. Donk, an péyan par trimès, sa ka on pé aléjé. Donk, nou ka rèsèvwa apéprè ozanviwon dè 600, sa ka varyé 600, 700, 500 é kèlk éwo par trimès. Donk, an mwayèn, fò konté 1700 éwo, 1800 éwo, ant 1600 é 1800 éwo par an. Twòp chaj. Ou ni l'URSSAF, si ou pa péyé l'URSSAF, ou pa adan, boug an mwen. Lontan, lè ou wè nou té biten, nou fè on twa prèmyé 6 mwa-la. Ou kay anbatjé. Yo pa ka mandé'w zafè a biten ayen, mé yo ka atann dézyèm 6 mwa-la pou pé péyé wòl a moun-la. É sé té an dézyèm 6 mwa nou té ka péyé, mé alè yo mété'y tou lé 3 mwa. Si ou pa péyé tou lé 3 mwa, a pa achè-la gové ou kay fè ésans. Alò sé konsa biten-la vini, en, biten-la vini rèd, rèd, rèd. Épi an pa sav, yo ka di El Niño, El Niño, an pa sav si sé El Niño, an pa sav si sé, mé dlo-la cho. Dlo-la cho, èvè on kalité koulè dlo lanmè-la vin on koulè, ou pa ka sòti'w dafè, ou pa ka, fò lé zafè maritim, fò Léta ba lé maren péchè on favè. Èskè ou ka di sé maren-la bizwen tou sa matéryèl pou yo ay lévé 20 kilo pwason an lanmè-la? Mé boug an mwen, vi on nonm pa ni pri, en. Vi on nonm pa ni pri, fò ou ni matéryèl. Yo ka prèskri'w dé zagréman, dé zagré pou pé mèt anba bato-la, fò ou mété'y. Bato-la, yo ka mandé'w mété'y o nòm, fò ou mété'y o nòm, paskè vi on nonm pa ni. Ou ka pati pétèt a dé, twa, mé vou ki patwon, sé ou ki rèskonsab dè lézòt moun-la. Alò, fò ékipé, fò ni lézouti osi. Paskè pi, ou ka wè misyé, aprézan, pa ni lontan, mwen, an té ka mèt 700 mèt trémay. An té ka rantré avèk 100 kilo pwason. Ou té ka rantré 80 kilo pwason, pi piti pèch-la, ou té pé fè 30 kilo. Mé alè fò ou ni 3 kilomèt trémay pou pé fè rivé a fè 20 kilo. Alò, sé pou di'w, jan biten-la rèd, sé boug-la oblijé envèsti gran. É donk, sa ka jistifyé apéprè poukwa, ben, yo ni plis chaj. Wi, yo ni, non, sa pa ka jistifyé plis chaj. Sé kè yo kann ki, pa ègzanp, dizon, fè on chif ba'w global pou péyé tan. Ou konprann, non? Yo pa ka gadé on fòfè, yo pa ka gadé si ou ka pran pwason, si ou pa pran pwason. Tin pwason, ban di'w on biten. Toutotan ou vwè solèy ka chofé, épi lapli ka tonbé, ni lanmè-la la, tin pwason lanmè-la. Tin pwason, paskè yo pé jen manjé pwason lanmè-la. Sé kè pwason-la, ou sa ka fèt. Lontan, pa té tin moun ka fè èskoutè ou dè mè, pa té tin moun ka bengné pafen an lanmè. Ou ka swiv sa an ka di'w an. Mé aprézan, ni dé moun ka bengné pafen an lanmè-la. Pwason-la pa ka aksèpté sa. Ou ni èskoutè ou dè mè la, ou ni lè lapli tonbé, ou ni yo fè on pakèt a sité toupatou. Mwen pa kont, en, paskè fò moun-la abité yo. Mé an ka èspliké'w poukwa pwason-la élwanyé'y. Lè dlo-la désann la, alè-la, sé labou i ka mennen an lanmè-la. É dè kè i mennen labou-la an lanmè-la, pwason-la ka élwanyé'y. Wè. Donk, ou ka di, sivilizasyon-la alantou a dlo-la fè kè lè pwason ay pi lwen. Pi lwen, pwason-la ay pi lwen, sé sa ki ka fè nou oblijé ni matéryèl pou nou ay pi lwen osi. Ay chèché pwason-la la i yé. Ou pé fè sa ou vlé, fò ay chèché la pwason-la yé, paskè ou ni on envèstisman, ou ni madanm, ou ni timoun, ou ni vou. Fò ou bwè, fò ou manjé, fò ou abiyé. Oblijé ay chèché pwason, paskè, ban di'w on biten, on moun ka sòti isidan, i kay travay Jari, mé sé menm biten, i kay chèché vi a'y. I kay travay, i ka sòti isidan, i ka pati dépi a 4 è di maten, i kay Bastè travay. I kay chèché lavi, sé menm biten ki on maren péchè. Wè. Kon avan, sé chan kann-la té isi, yo pa té kay jou la. Pa té kay jou la, té ni lizin. Ni GPS sondè, GPS a kat. Tala, sé on GPS a kat ki ka fè sondè. Tala, sé yenki sé pwen-la i ni isi. É sondè-la, anba. Sa sé VHF la. Sa sé bousòl-la. Sé sa yo ka kriyé konpa. Mé ki wòl a yo chak? A ben, misyé ka ba'w dirèksyon, i ka ba'w lé pwen. La, lé mak, la, zòn-la ou mèt nas-la. A ben, misyé ka ba'w li, misyé ka ba'w li osi. Lé dé ka ba'w li. É diférans-la, lé dé sé ka yé? Sé kè misyé pi pwisan. Paskè misyé ni kat-la é ni lé lign dè fon anni osi. Ka ki lign dè fon? Lign dè fon, sé tou sa ou ka vwè anlè a'y la la. Ou ka vwè ni onlo ti bann anlè a'y. Wè. Sa, tou sa la, sa sé latè. É la, an grandi'y, i ka ba'w tout lé zòn. Donk, sa sé Lagwadloup. Wè. Sa sé Gwadloup, sa sé Dézirad. Sa sé Dézirad, sa sé Marigalant lan. Wè. É donk, tala ka ba'w kat a Gwadloup. Tout. É lòt-la, sé diférans-la, sé ka i yé? Sé kè tala, i pi ansyen ki tala. Wè. Alò, i ka twouvé, i ka ba'w yenki lé pwen é dirèksyon pou fè, kwa. Wè, donk, konsi la, ou bizwen, ou pé dépozé nas a'w oubyen filé a'w a lavéglèt. Dépi maké sé sa, kwa. Dépi misyé la, ou pa ni pwoblèm. Sé travay i ka travay ba'w. É radyo-la, sé pou ka, sé pou kriyé dé sékou? An ka wè, sé VHF la. Wè. É bousòl-la, o? Bousòl-la ka twouvé'y, olyé chak fwa ou wè gadé andidan sa, ki dirèksyon ou ka fè, ou ka travay konpa-lasa. Konpa-lasa, i a portée de vue, i pi alèz, i pi anwo. Wè. Ou ni tout tan pou travay épi. Konsa ou sav kè ou an bon dirèksyon. A ben wi, paskè a pa chak fwa kè ou ouvè on pòt a konsòl pou gadé ka pou ka fè. Wè. Alò, ou ka gadé. Lé zansyen pa té ka sèvi avè sa. A non, lé zansyen, sé té pwoblèm a mak, mé yo té toujou ni konpa. Wè. Lé zansyen toujou sèvi konpa, yo pa té ni GPS, mé yo toujou ni konpa. Yo ka trasé lign a yo avè konpa. A ben wi, sé té konpa, kat, sé byen sa. Ou dé pwen, é pa rapò a latè, èskè zòt ka travay avè sa pa rapò a latè? A wi. Pou di ou sav lè ou ka vwè pwent a légliz-la, bon, pa lwen mak a'w, oubyen... A ben wi, sa sé plito lé mak. Sa sé tan moun té ka travay avè mak. Wè. Mé alè-la, ni lévolisyon. Wè. O minimòm, on péchè ka twouvé ni omwen dé GPS a bò konnòt a'y. Dé GPS? O minimòm. A, sa vé di kè a pa pèd i ké pèd menm. A non, si tou lé dé pé pa mò an menm tan. Wè. Sé matéryèlman enposib. Wè. Bon, sa ka rivé osi, sé chans a'y. Wè. Mé apa dè sa, Pa ni biten. É sé rèstan enstriman-la, ka yo ka ba'w? Sa sé kontou-la, sa sé trim a'y, é sa sé rézèvwa ésans-la. Paskè rézèvwa-la, i ka twouvé'y anba. Wè. Donk, sa vé di kè ou ka twouvé'w kon vwati, anfèt. A wè, wè. Trim a'y, sa vé di sé ka... Trim-la, sé pou sa ki asyèt a bato a'w, pou stabilizé bato a'w. A, ok. Si ou vé lévé tèt a'y, bésé tèt a'y, sé avè sa ou ka travay, avè trim-la. Trim-la ka twouvé, sé mi, sé bouton-lasa. Sé sa ka twouvé trim. Donk sa sé lé gaz an menm tan. É tala sé pwanyé a gaz-la. A, donk ou ni on pwanyé a gaz, on pwanyé pou di si i ka lévé tèt a'y ou si i ka bésé tèt a'y. Sa sé mi sa, ti misyé-a ki andidan la, sé on piti ki andidan sa. Wè. É la, an tini lé dé koté. Pou travay dwèt. Pou travay byen. Wè. É ki wòl a'w, pa ègzanp, lè yo ka lévé nas-la? Vou dèyè la, poukwa ou ka rèsté dèyè la é fè sé manèt a gaz-la é tousa? A ben, sé pou si ou wè pou monté si, pa monté si. Pou kòd-la pa two lwen douvan. Lè kòd-la two lwen douvan, i ka voyé kras an zyé a'y. Wè. É la, ou ka mété'y pou travay dwèt, san pwoblèm. É li, anfèt, sé li ka gidé'w? Non, sé mwen a gadé. Li sizé dèyè machin a'y, é mwen a kontwolé kòd-la, ka kòd ka fè. Ou ka gadé si fò ay pi douvan, pi dèyè, akoté. A ben wè. Ou pa maché si kòd-la, maché si... A ben wi. Paskè si ou maché si kòd-la, sé kòm ta pwoblèm, i ka kòché, i ka koupé tout bwa a kannòt-la ba'w. Wè. Olyé koupé bwa a kannòt-la konsa, ou savé, la ou ka débòdé, i ka travay yenki asé pou li. Donc là, c'est la zone de pêche. Je vais zoomer dans la zone pour déterminer ma journée. Par exemple, on va dire que je vais pêcher sur la zone de Petite-Terre. Tu vois ici les limites de la réserve, là. Ici, en trait rouge pointillé. Et tu vois que j'ai aucun point dans la zone de réserve. Par exemple, j'y vais jamais, c'est une réserve. Après, par exemple, dans ce coin-là, j'ai des points. Et chaque symbole m'indique un fond différent. Alors, c'est une structure de fond différente. Soit c'est des algues, soit c'est tel type de pierre, des grosses pierres, des petites pierres, des fonds de varech, des fonds à langoustes, des fonds à poissons, et cetera, et cetera, et cetera. D'accord ? Et donc tu détermines ta journée en fonction de ce que tu... Chaque fois que je vois quelque chose d'intéressant, je répertorie le point, il est noté, il est archivé avec un commentaire, profondeur, le jour où je l'ai trouvé, ce que j'y ai trouvé dessus, ce que j'ai pêché. Et alors j'ai une carte comme celle-là pour le poisson, les langoustes, et puis j'en ai une autre pour le lambi. Et tu vois ma zone de pêche de lambi. Ok. Et là aussi, on peut zoomer. Je fais cadeau de certains coins, là. Tu vois ? Et tu vois, ça, par exemple, c'est un fond de sable. Donc, c'est du lambi sur un fond de sable à plus de 30 mètres de fond. Voilà. Ça, c'est un fond de roche. Donc ça veut dire que là, il y a une résurgence de plateau et que le lambi, il va se mettre là le long de cette résurgence de plateau et c'est probablement du lambi qui vient de cette tache de sable, qui est là-dedans, dans la profondeur ici, là, et qui remonte à cet endroit-là, par exemple. Ok. Ok ? Et donc toi, dans un premier temps, tu repères tes points commandes. Tu vas en bateau. Bah là, il y a des heures et des heures et des heures de travail, hein. C'est des milliers d'heures dans l'eau. Donc des milliers d'heures. Des milliers, plus que ça. Chaque journée, je fais entre 6 et 10 heures de prospection. Donc au fond. Donc, en apnée, donc je monte et je descends, bien sûr, mais t'es toujours plus ou moins, soit en remontant, soit en descendant, en train de chercher et de regarder. Dès que tu vois quelque chose d'intéressant, tu prends un point dans le GPS, t'as des coordonnées qui sont répertoriées, ensuite tu les transfères à travers un logiciel, tu les mets dans l'ordinateur et tu constitues une banque de données, une carte. Mais de la même façon, tu peux accéder à la carte des DCP de la région Saint-François et au large. Voilà ce que ça donne. Les DCP, c'est quoi les DCP ? Alors, des dispositifs de concentration de poissons, ça, en rouge, c'est ceux installés par la région. Les bleus, c'est les miens. Et les verts, c'est ceux des autres. Ah, donc tu as même repéré les DCP des pêcheurs du type saint-franciscain qui... Oui, ceux-là, ils sont probablement désiradiens. Là, tu as Marie-Galante. Hein ? Ouais. La Désirade qui est là. Tout ça, c'est, grosso modo, c'est Désirade. Et peut-être que ceux-là, c'est plus Marie-Galante. Ok. Et donc tu as le droit de pêcher sur les DCP de tout le monde ou seulement le collectif ? Non, le droit, quand le propriétaire du DCP est pas là, tu fais ce que tu veux, hein, la mer est à tout le monde. Après, c'est par correction. Tu exploites pas de la même façon si c'est chez toi ou si c'est chez quelqu'un d'autre. Sèk-la. Sèk-la. Sèk-la, paske won-la, sèk-la, ni dé moun ki kriyé sèk-la, dé moun ki kriyé an won, piske i trè won. Ok. La, sé sa la, toulon. Toulon. É donk, sé ou dènyé ki artizan ? Menm lé Sent pa ni ankò. Lé Sent pa ni ankò, piske yo bokou pli ajé ki mwen, yo pa ka vwè pou fè'y. Épi, bon, lé jenn vé pa ka fè, yo vé pa fè, alò, bon. Donk, ou pa ni pon timoun la ki pran larèlèv pou lenstan ? Non, non. Mé yo konnèt fè'y kanmenm ? Fè salako-la, yo ké pé fè'y, menm si pou lenstan yo poko désidé fè'y, mé yo ké pé fè'y. Oh, wi, pétèt Richard, pétèt. La, mwen, Richard té fè yonn an fwa, i té koumansé, i té fè sé ti, sa, i té fè sa an fwa, i té monté yo, mé i pa té fè'y kon mwen ka fè. Mé dépi sa osi, i pa janmen éséyé a rikonstwi yonn, i pa ka ni tan non pli, en. Wè. Rikonstwi yonn, pi di, a ben, jòdla, simenn-lasa, mwen vwè sa ka fè an chapo pou mwen menm. A ben, ou ka pran banbou-la, ou ka nétwayé dabò. Ou ka nétwayé banbou-la. É ansuit, ou ka nétwayé banbou-la, épi ou ka mété atè, épi ou ka fòmé'y. Ou ka fòmé'y, ou ka koumansé dan bout pou fini dan bout. Ou ka koumansé bout-la la, ou ka koumansé bout-la. Épi ou ka mété bann konsa, ou ka mété, ou ka mété, jiskatan la ou ka arété, épi ou ka arété mété bann. Mé sa pa fè anpil. Tout lé bann nou mété la, yo kay rapòté pa la, rapòté pa la, rapòté pa la, é jiskatan ou ka ni fen a'y la. Fen a'y ka vini kon sa la. Wè. É si ou pé dékri nou nasa-sa, ki diféran éléman ki andidan a'y? Kijan yo ka kriyé yo an tèm a maren a zòt? Diféran éléman. Wè, sé nap-la. Wè, wi, sa sé nap-la. Tini nap-la. Apré, kay ni ankò? Lantou-la. Ok. Piske i ka fè lantou. Sa sé nap. É sa sé goulwon-la. Sé konsa an konnèt li, en. Goulwon-la. Goulwon, pétèt i ni dòt non syantifik a'y. Sa sé goulwon-la. Sé la pwason-la ka rantré. Ok. Pwason-la ka rantré la, épi i ka patojé dan tout sa, épi... É kijan ou ka fè sòti? A ben la, ou tini an ti fant la, la. Ou toujou ka lésé an ti fant la, mé ou ka taché'y chak kou. Ou ka détaché'y, ou ka détaché'y, ou ka tiré pwason-la, paske kan ou détaché'y, ou ka ouvè'y konsa, pwason-la ka sòti, Kan pwason-la sòti, la, ou ka rèfèmé'y pou wè pwason-la rèrantré pa la, pi rèsté konfistré ladan. Paskè san sa, i ké rèsòti. Donk la, sé an kouti, an fèt. An kouti. An kouti. An kouti. É sé bwa-la, yo pa ni non? Non, non, nenpòt ki mòso bwa ou ka mété, en. Mé, pa ègzanp, i ni an zafè a pyé, ki jan ou ka fè sa? A ben wi, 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 sa sé pyé. Sa sé pyé, sa sé ni senk pyé. 1, 2, 3, 4, 5 pyé. É pa ègzanp, lè i an lanmè-la, ki jan ou ka, é sa sé ki non a'y? Sa sé gran bwa-la, gran bwa, gran bwa, sé kon ou konnèt li, en, kon ou ka di. Sa sé gran bwa, bwa travès, sa. Bon, woulo fil-la, i ka fè 120 éwo. An ka achté an men a on ti vwati ka vin vann fil pou péchè. É lè ou vin achté, lé prèmyé biten an ka fè adan'y, sé sa. É lè ou fè'y, sé nan tou-la aprézan, an ka fè lé pawman. Sétadi kè sé pawman-la, sé mwen mété anlè lantou-la. É lè ou mété anlè lantou-la, an fèmé'y, i ka vin konsa. Lè an mété pawman-la, dé pawman, yonn anwo, yonn anba, an fèmé'y, i ka vin konsa. É lè ou vin konsa, an ka fouré goulon-la. Sa sé on goulon. An ka fèmé'y enpé paskè menm si menm wotè, i pa ka antré. Alò, an ka fèmé'y enpé é an ka fouré goulon-la. Lè an fouré goulon-la, la sa ka vin konsa. Èvè goulon a'y fini. É la, an ka mété, kòm tala ja ni on bwa, an ka mété prèmyé bwa. Sé bwa gòch. É dézyèm bwa, sé bwa dwat. É lè ou vwè nas-la konsa, la, aprézan, nou kay mété pyé a nas-la. Apré senk pyé-la, nou ka planché nas-la. Ka ki planché? Planché, sé, nou ka mété, apré senk pyé-la, nou ka mété bwa-lasa. Bwa-lasa, bwa tounant-la. Bwa-lasa avan. Prèmyé bwa nou ka mété, sé sa. Dézyèm bwa nou ka mété, sé sa. Twazyèm nou ka mété sa. É katriyèm-la, sé sa-la. É katriyèm-la, sétadi kè sé bwa tounant-la. É bwa tounant-la, sé ki, si ou gadé byen, si on moun gadé byen, sé la yo ka ouvè pou woté pwason-la an nas-la. Pwason-la ka antré pa la, mé yo ka sòti pa la. Donk la, sé sòti a nas-la. Sòti a nas-la. Lè ou planché nas-la, ou fè tout biten a'w, sé sòti a nas-la ki la. Mé lè nas-la fini. Wè. É poukwa ni on bwa tounant? É poukwa on nas tini dé bwa anplis la? Ki la? I pa ni dé bwa lasa la. Wè. Ben, an ka èspliké sa osi. Dé bwa lasa, bwa lasa ka sipòté pou pé tounen lòt bwa la, é bwa lasa ka bay pwa pou lè ou vwè, pou sav ka ki anba nas-la. Sé dé bwa anplis la, tala é tala. Tala ka sèvi pou sipòté bwa lasa, pou fè bwa la, pou goulon la. Pou i tounen. Pou i tounen. É lòt la ka bay pi pwa paskè nas-la dwèt ni pi pwa anba. Fo jété d'une façon pou kan i jwenn fon la, ki vé di dans le fond, i ké tonbé konsa, mé otomatikman, i pé jen rèsté konsa. Fo i É si i tonbé an lòt sans la, pa ègzanp, i tonbé an lòt nap la? I pé pran pwason, non. I pé pran pwason. I pé pran pwason. La ou ké di, karéman, nas-la pa pran ayen, ben, nas-la mal tonbé. I mal tonbé paskè ou ké vwè prèmyèman, sa wonyé tibwen. Sa an jan pli pwòp. Paskè la ou ké twouvé la pwòp, paskè i toujou sizé dan fon la, konsa, i pwòp. Mé la ka trapé a vini on kras. Mé si ou vini, ou twouvé, ou lévé nas-la, é ou twouvé la pwòp, é la ni kras, enben la sé konsa i tonbé. Nou ka kriyé sa i tonbé si do, i tonbé alanvè. Ou ni dé biten ou ka bay, swa ou ka di i tonbé si do, Laprèv, sé do a'y, oubyen i tonbé alanvè. É la, aprézan, ou ka rétann li. Ou ka rimété'y, ou ka tiré'y, ou ka rimété'y. Kon mwayen a fè'y tonbé byen. É èskè ou ni on nonb dè tan, pa ègzanp, ou ka lésé an lanmè-la pou ou pé pran ? A ben wè, sa ka dépann dè kantité nas ou tini, travay a'w, ou pé lésé 8 jou an lanmè, ou pé rèsté 3 jou, ou pé lésé on simenn an lanmè. Sa ka dépann, sa ka dépann. Sé vou. An pé mété nas an mwen an lanmè, pran chimen an mwen, ay fè 8 jou Dézirad. A ben, kon an ké rètounen névyèm jou-la, an kay lévé nas an mwen. Kon osi an pé rèsté 2 jou Dézirad, é kon an ké rètounen, an kay lévé nas an mwen. Ni moun ki kay an lanmè yenki pou travay anlè matéryèl a moun. An pa pè di sa, wi. Anhan. An pa nonmen non, an pa ni non a nonmen. Mé yo ké rèkonnèt yo. É si sé té pou té di yo, dan biten-la. Ki jan ? Èskè ou ka pansé sa ka pwospéré yo, sa ? Non, fo yo kontinyé fè yo. Fo yo kontinyé, fo pa yo arété yo. Paskè sé Bondyé ki ni larétribisyon. Alò, fo yo kontinyé. Mé lè ou ka di sa, Eric, sé ansyen. I ké santi'y vizé, wi. Eric, ou pa santi'w vizé, ou pa fè pati dè moun ka lévé nas a moun ? Visé de quoi ? Vizé dè moun ki... Non, mé sa pa vòl, i patou, en. Èskè vou, an lépòk a'w, yo té ja ka volé nas a moun ? An di'w, dépi dè la nésans an konnèt sa. É mé, ni on biten ou pa konnèt, sé kè ni onlo moun kè yo ja tjwé an lanmè. Paskè sé pou sé biten-lasa. Paskè sé boug-lasa, sa kè yo soufè. Paskè sa ka mandé on ti tan pou maré on nas. Pou maré on nas, pou péyé envèsti, antré an sa, on nas ka kouté'w 60 éwo pou on nas. Nas-la, lé matéryo ipè chè aktyèlman, é sé pou sa nou prèskè pa ka vwè douvan nou, paskè ni tèlman kotizasyon, tèlman chaj a péyé, kè lè nou koumansé envèsti an nivo a nas, épi sé onlo moun pa menm ka gen fè nas ankò alè, paskè pwodiksyon-la diminyé, kon an té ka di talè-la, é èvè pri a lé matéryo, on woulo griyaj menm sé 250 éwo. Pou pé fè sèt nas, fò ou ni déja on woulo griyaj. 250 éwo, fò ou ni 100 éwo golèt, fò ou achté omwen 60 éwo kòd, fò ou achté apéprè 50 éwo boul, fò ou achté fil a maré, apéprè pou 10 éwo. Donk, lè ou fè lè kalkil pou sèt nas menm, ou ja ni, on nas ka rèvin nou apéprè a 120 éwo, on nas. Donk, lè nou fè lé chaj inikman an envèstisman, sé énòm, é pwodiksyon-la ki ja diminyé, ka fè kè trè souvan, alè-la, nou pa ka réyisi a alyé chaj èvè bénéfis. Ki vé di kè dé moman nou ka ni plis chaj ki bénéfis. É lè nou rèkolé èvè kotizasyon nou, nou tèlman kotizasyon alè ki lou, sav ki sa nou ka goumé èvè alè-la, omwen alè-la nou ka réyisi a èt ègzonéré di URSSAF. Lè ou vwè nou pétèt pa enpozab, é alè-la pa ni gran afè a péchè ki enpozab, dan la mezi ou pwodiksyon-la diminyé, donk nou ka pé kanmenm èt ègzonéré di URSSAF. Bon, apa sa, nou ni tout lézòt chaj ki, kon an té ka di talè-la, wòl-la, alè nou ni la cotisation professionnelle obligatoire pour le comité de pêche, nou ni le service sécurité sociale maritime a péyé osi. Donk, ni tèlman chaj kè sé pa ditou, ditou évidan. É sé jistèman, sé pa kont latrèn ka pèmèt nou, défwa, lè dwad-la ka pasé, dè palyé a sela. Pou sa, menm si nas-la pa té rantab tèl lanné, nou ka toujou viré vè latrèn-la pou di nou kè si nou pran dwad-la, i ké konpansé. É sa ka rivé osi kè pwen pa konpansé. É donk, sé pou sa kè fò nou rann nou kont dè la difficulté, justement, de la pêche maintenant, pou nou pran, jistèman, si nou travay dè réglemantasyon-la, dè rèspèkté tout ce qui est maillage, dè rèspèkté tout ce qui est plongée sous-marine, boutèy, tout sé biten-lasa, dè fason lésé fon nou pozé tibren, dè fason a sè kè dèmen, pa rapò a lé chaj difisil kè nou ni, pèmèt nou dè ni on pwodiksyon ki ka ogmanté tibren, piskè la, i an déklen pwodiksyon-la. Péchè ka di kè on nas ka kouté chè. Mwen ki maren péchè, an ka di sé fo. Paskè si vrèman on kazyé té ka kouté si chè kè sa, on pwofésyonèl pa té ké mété kazyé an lanmè èvè boutèy a Matouba. Ou ka vwè sa an ka di'w la ? Paskè vou, sa ja rivé'w an lanmè osi, é ou ja vwè sa. Alò, pou mwen, on boutèy a Matouba, sé kwa ? Van menm ka kasé'y. Gadé kouran nou ni konyéla la, fòs a kouran-la. Sé boug-la oblijé pèd sé matéryèl-la. Dèmen nou ké pléré, nou ké di nou ka volé nas an nou, moun ka koupé nas a yo. Mé non, yo pa ka mété matéryèl ki valab sou on kazyé ki ka kouté si chè, swadizan. Paskè si té ka kouté chè, nou té ké mété matéryèl pou nou pé twouvé toultan. Sé on mésaj an lésé pasé. Mwen, sèl biten an ka di, an mété nas an lanmè, an pa vwè, an pé pa mété sa si vòlè, dé moman, an bato ka pasé, kòd-la ka pran adan élis, i ka koupé'y, é la ou ni lèspri an mal, ou ka di sé an moun ki volé nas a'w, mé dé moman, ti maléré nas la byen an lanmè-la, yo pa oblijé volé, ou konprann? Mé nou, kon nou, nou ni prensip a mal, nou ka di yo volé nas an nou, mé dé moman nas la byen an lanmè-la, pa plis ki mwen. Lòt jou, an kannòt ka kriyé mwen, ka di mwen, ben, mi touvé an kòd o fon. Mwen, aprézan, kan dé ay di, an di sé an zanmi an ki volé, an ka mété an lènmi èvè zanmi-lasa, é boug-la byen inosan. Alò, dé moman, sé an bato ka pasé, ou pa sa ka fèt lannuit, kòd a nas la ka koupé, é nou, aprézan, ki ni lèspri dè si vòlè, a sé vòlè, vòlè. Mé dé moman, ni vòlè byen inosan. Alò, si an té vwè vòlè-la ka volé biten an mwen, an té di sé entèl ki pran'y, mé an pa kenbé moun, alò an pé pa kriyé entèl vòlè. Alò, sé nas la tousèl ki konnèt la, nas la, lè i koupé o fon la, sé nas la tousèl ki konnèt la i yé, fo pa nou, lé péchè, kan di ni vòlè, vòlè, vòlè. Bon, mwen pé pa di'w ayen si biten a vòlè, dan la mezi kè pou jan tjenbé pon moun ka volé biten a kikonk. Bon, si, pétèt dòt moun ké di yonn, yonn ké di yonn volé biten a lòt, mé anfas, i pé ké yonn anfas dè di kè misyé volé biten a'y. Mé pou lenstan menm, a ma konésans, sé an biten, sé an tradisyon sa, en. Sa sé an biten lé zansyen lésé an patrimwàn ba nou, kwa. Alò bon, on pé pa di kè yo ni vòlè, en. Wè, donk, kwa di, volé, sa toujou ègzisté? Sa toujou ègzisté. É a pa sa ki té ka fè kè klima antrè sé maren-péchè-la té plis, sé maren-péchè-la, malgré yo té ka volé, yo té kanmenm solidè? Wi, sé boug-la toujou solidè. Ou ka vwè, misyé ka di sòti misyé volé, mé tibwen pli ta, ou ka vwè yo adan bivèt a wonm-la ka bwè on kou ansanm. Apré sa, bouch kouzi, tout moun-la, tout biten trankil, en. Mé an di'w konsa, tini on kanno té ka lévé nas a moun. An ka di sa, paskè an pa vé si moun a sa la toujou, mé lé jenn pa dò kon sa. Lè i rivé, lè ké-la nou té ni la, yo démonté a la. Ansyen ké-la. Kannòt-la pran on kout lanm, i chalviré, té plen midi, tout pwason-la floté an lanmè-la. A pa té pwason a'y. Tout pwason-la floté an lanmè-la. É ou té ni on madanm spésyalizé adan priyè? I té fò menm. É yo té ka ba'w fè dé mès osi. Ni dé mès yo té ka ba labé-a fè a sé tan-la. Labé-a ka fè lanmès-la. É la ou ka pousuivi. Paskè lè madanm-la fè priyè-a 9 jou, névyèm jou-la, i fo kè labé-a fè mès-la. É lè i bay dat a mès-la, i ka koumansé priyè-la, paskè i savé priyè-a ka fini a dat a mès-la. Donk, anfèt, dapré sa nou ka konprann, toujou té ni vòlè a nas an lanmè-la. Mé, o, manman, manman, si té ni vòlè, té tini vòlè. Ou pa sa, mwen menm pé rakonté vòlè sa vòlè fè. Mé si an di'w menm défen papa mwen, sa ki rivé'y adan volé yo té volé nas a'y. Li pa té an priyè, i té on lòt jan moun aprézan. I kay pran rèvanch a'y on lòt jan. Ki an pa menm di sé papa mwen. I ka pran rèvanch a'y on lòt jan. I ka chèché ki jan pou i pran rèvanch a'y. Mé an rèvanch a'y, tout moun ki ni nas ké soufè. Ou konprann? Alò, sé té konsa, yo té adan biten-la osi. Yo pa alè ki ni ayen, pon moun pa pòté pon mò, non. Biten-la té ja ka koumansé dépi lontan, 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 mé moun ki té konnèt, ki té sav, yo té ka vin tjenbé'w, yo visyé, yo konnèt vis pou yo, sa ka pou yo fè. Yo ka vin tjenbé'w, yo ka biten'w, yo ka fè onlo biten si yo pa tjenbé'w. Yo sav sa ou ka fè yo sa. Ben, kanno a'w, yo ka chèché on mwayen. Kanno-a ka ni dégrenné, ou pa menm sav. Kanno-a ka ni pouri. Ou ka ni vwè ou ka pèd kanno-la. Ou ka mennen an réparasyon, mé 2 jou réparasyon, i ja biten, fo pa ou ni kanno-a sa ki kay fè mwen atwosité-a sa, fo pa ou ni. An ka tann moun ka palé alè, mé tout biten té ka fè tout biten, bon. Sa an pé di zòt si filèt, sé kè i ni filé dwa, é ni le filé trémay. Le filé trémay est constitué de trois mailles. Donc, une maille, une grande maille carrée de chaque côté et une petite maille au milieu. Qui fait que lorsque le poisson rentre dedans, il peut, quelle que soit la grosseur de la prise, t'es sûr de le prendre. Tandis que dans le filet droit, elle est carrée et il y a... Ça, c'est un filet droit. Oui, ça, c'est un filet droit. Et sur ça, c'est une espèce bien ciblée. C'est pour les perroquets, les chats. Et tu as de la maille 45, Tu as de la maille 40. Le plus fréquemment utilisé, c'est du 40 parce que ça prend des poissons qui sont comestibles et qui ont la taille réglementaire. Sinon, ça existe encore des filets à langouste, des filets pour le lambi, tout ça, mais eux sont plus dévastateurs. Parce que les filets à langouste, ils ont pas la partie flotteur. La partie flotteur, elle est déjà minime, où est-ce que ça travaille sur le fond de la mer directement. Donc, à ce moment-là, le crustacé marche dedans. Dans toute la hauteur de la nappe, ça se couche. Donc, quand tu viens pour le soulever, il suffit qu'il y ait un peu de courant pour que ça puisse arracher tout le corail, tous les herbiers qui sont au fond, et ça détruit énormément. Et puis, on a un problème avec ça, qu'il y a quelques importateurs qui s'amusent à amener ça ici, et ce qui fait que beaucoup plus de personnes se sont mis à faire ce genre de pratique, utiliser ce genre de filet. Et aujourd'hui, on se retrouve avec le banc de corail qui s'abîme, et puis c'est pas réglementé. Avant, à l'époque, on pêchait avec ça. Tous les deux nuits, on soulevait le filet, on prenait des crustacés vivants. Aujourd'hui, ils laissent ça pendant une semaine, pendant 2 semaines. Il y a beaucoup de langoustes mortes dedans et du poisson et tout. C'est dévastateur. Le filet droit, lui, il reste debout. Et il y a peu d'impact sur l'environnement. Il pêche seulement le poisson qui rentre ou qui sort. C'est tout. Ni éfèktivman filèt, la majorité des espèces ke nou ka kaptiré an filèt, sé pwason chat. Mé fò'w sav ke ou ni chat gri ki ant anyen dlo, sétadi 1 mèt dlo, 2 mèt dlo, jénéralman jiska 15 mèt, ou ké pran chat gri. Si ou mété filèt a'w odèla dè 15 mèt, sétadi plis dè 15 mèt jiska 30 mèt, ou ké pran an lòt varyété dè chat. Ou ké pran chat wòz, chat blé, vant wouj, rawou. Byen ke vant wouj-la é rawou-la, i ka rèsté a menm pwofondè ki chat gri. Mé ou ké twouvé an gran dlo osi. Mé ou ni an varyété dè chat yo ka kriyé chat blé, chat wòz, èvè chat malaba, yo ka rèsté apati dè 15 mèt. Sétadi, sé baryè-la, sé sa ki ka séparé yo dè chat gri-la é chat gri-la. Pi ba ki 15 mèt, ou ké pran chat gri. Odèla, apati dè 15 mèt, ou ké koumansé pran chat blé é chat wòz. Si ou atann two lontan, lè ou ka lévé filèt a'w, si ou atann two lontan, ou ni an zafè pis ka manjé filèt, ka manjé pwason-la, alò ou ka lévé filèt a'w bonè. Mé ou ni an lòt tip dè pwason, kon pwason blan, ki plito ka navigé lannuit. Ou pé lésé filèt a'w, pou ou pé pran karang, ou ké pran karang, ou ké pran blanch, ou ké pran gowèt, ou ké pran kola, sétadi pwason blan, pwason ki ka navigé tout lannuit. Mé tout chat-la ou déja pran filèt a'w la, ou ké pèdi akòz dè pis. Mwen pati an kanno, mwen pati an dlo. Lè mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré, manman. Mwen pati an kanno, mwen pati an dlo. Lè mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Yéléré bondè o, ki yélé tanbouyé. Lè mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré, sé vré. Mwen pati an kanno, manman, mwen pati an dlo. Lwen. Lè mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Lévé a 4 è maten, oy, mwen alé an dlo. Lè mwen rivé nan nò, mésyé, lanmè lévé mové, mwen bélé. Mwen pati an kanno. Sé vré. Mwen pati an dlo. Lwen. Lè mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Lévé a 2 è maten, oy, mwen alé Latrenn. Anvan rivé asi bwa-la, dowad pa ka manjé lakay mwen. Mwen pati an kanno. Sé vré. Mwen pati an dlo. Mizè. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Pati laprèmidi, ay tanté may-la. La rivé Nansi, boulé té may-la, filé té may-la, lésé li pozé, 2 è tan, 3 è tan. Mwen vini apré, rédi té may-la, mété li abò, pou nou antré atè. An rivé atè, an maré kanno-la, rédi trémay-la, démayé pwason-la, mété li an panyé pou pé pézé li. Machan ka vini, ou pati avè li, ou tandé. Mwen pati an kanno. Anmwé. Mwen pati an dlo. Lwen. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké pé rivé. Lanmè lévé mové, péchè rèsté atè. Pa tini pwason pou pé manjé, yenki mori salé pou pé manjé. Mwen pati an kanno. Manman o. Mwen pati an dlo. Lwen. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké pé rivé. Gilou et les Roses. Sé. Lé dansè. Mwen pati an kanno. Anmwé. Mwen pati an dlo. Lwen. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké pé viré. Lévé a 2 zè maten, oy, mwen alé Latèn. Mwen rivé asi bwa-la, dorad pa ka manjé lakay mwen. Mwen pati an kanno. Sé vré. Mwen pati an dlo. Ni mizè. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké pé viré. Pati laprèmidi, atann trémay-la, la rivé Danti, koulé trémay-la, filé trémay-la, lésé li pozé, 2 zèdtan, 3 zèdtan, an vini apré, rédi trémay-la, mété li aba, pou nou antré atè. Mwen pati an kanno. Manman o. Mwen pati an dlo. Sé vré. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké pé viré. Arivé atè, an maré kanno-la, rédi trémay-la, démayé pwason-la, mété li an panyé, pou nou pézé li. Machann ka vini, ou pati avè li, ou tandé. Mwen pati an kanno. Manman. Mwen pati an dlo. Lwen. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké pé viré. Pati laprèmidi, atann trémay-la, la rivé Danti, koulé trémay-la, filé trémay-la, lésé li pozé, 2 zèdtan, 3 zèdtan, mwen vini apré, rédi trémay-la, mété li aba, pou nou antré atè. Mwen pati an kanno. Manman. Mwen pati an dlo. Lwen. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké pé viré. La rivé atè, an maré kanno-la, rédi trémay-la, démayé pwason-la, mété li an panyé, pou pé pézé li. Machann ka vini, ou pati avè li, ou tandé. Mwen pati an kanno. Anmwé. Mwen pati an dlo. Lwen. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké pé viré. Lanmè lévé mové, péchè rèsté atè. Pa tini pwason pou pé manjé, yenki mori salé pou pé manjé. Mwen pati an kanno. Manman o. Mwen pati an dlo. Lwen. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké pé viré. Gilou et les Roses. Sé. Lé dansè. vois l'avenir de la pêche assez difficile parce qu'il y a, je sais plus en quelle année, vers les années 2000 par là, on a commencé à importer, je dis on, il a été importé du filet pour la pêche à la langouste. De là, ils ont fait aussi le lambi, la pêche au lambi avec ce filet. Et c'est un filet qui se couche à terre et qui détruit les fonds marins pour moi. Alors, il y a des gens qui vont le défendre, ce filet-là, mais tout pêcheur conscient vous dira que c'est mortel pour la langouste, mortel pour le poisson, mortel pour tout ce qu'il prend, c'est sûr. Mais en plus, il abîme, comme il se couche au fond, il abîme les fonds marins. Donc depuis cette époque-là, nous avons vu, enfin moi j'ai vu, étant plongeur, une récession importante de la pêche, pour moi. A ben, mwen, an ka fè, sétadi, an ka fè plis trémay. Avan, té ka fè nas, mwen arété paskè, bon, fil-la vin asé chè. Avè la, mwen antré an trémay. Wè. É vou, kijan, èskè ou pansé kè péché o trémay, sa ni avni ankò? Mwen, an ka èstimé kè yo té dja fè an lwa pou sa. Bon, fò pa nou atann yenki sé blan-la pou fè lwa ban nou. Antrè nou menm, nou té dja pé fè an lwa dè di kè nou ka arété fè trémay sèten nonb d'ané, paskè mwen, an ka èstimé kè, menm si an ka èstimé trémay-la ka fè anlo déga, ka tjwé lè fon, ka tjwé tòti, ka tjwé pwason. Bon, la, sa sé filèt dlo an ka fè, mé si an pran 200 kilo chat, mé ni omwen 100 kilo ki mò anba fon-la, en, paskè may-la two piti. Mwen, an ka pansé fò yo arété sa, wè. Avè pou tout moun rèvin kon avan, péché a la lign, fè nas avè gran may, konsa, la, bon, moun vin achté pwason, mé moun-la vwè kè ni an bèl pwason, zafè a ti pwason, fò nou arété sa. É avè grandè a fon-la nou ni la, ni tèlman, ou ka konparé pa rapò a Antig. Mwen, pou mwen, isi, nou rich an fon, en. Mé sé trémay-la, avè sé ti may a nas-la yo ka vann la ki ka tjwé fon nou, kwa. Alò, fò yo arété sa, kwa. Wè. Pwennvi an mwen, en. Wè. Donk, ou ka pansé kè lapèch, an jan, fò yo an ti jan rèpansé a strikti a'y, kwa. Wi. Wè, fò yo rèpasé men adan, paskè, bon, fò pa nou atann si lézòt, paskè mwen, an ka èstimé kè, aprézan, pratikman, ni anlo jenn ki ka vin an lapèch, é si nou kontinyé a balan-la nou kay la, sa ja mò, i ja mò, é sé zyé fèmé. Nou pé konprann ayen ki jan i fè mò. Mwen, sa an ka pansé té byen pou lapèch isi, méyè biten pou yo té pé fè, sé kè yo té ké règlèmanté lé pèch kon i té yé avan. An sézon a dowad, moun ka péché dowad. An sézon a nas, moun ka péché nas. An sézon a dowad, moun pa péché nas. An sézon a nas, moun pa péché dowad. É la, konsa, pwason-la té ni tan rèpwodui, rèfè. É apré sa, nou pa té ni pwoblèm a fon, nou pa té ni sé kalité sousi-lasa. É sa, sé té on plis pou pèch an nou. Wè. Anfen, mwen, an ka pansé sé té lè méyè biten a fè pou avni a lapèch, piskè pwason nas, nou ni on sirpli dè pèch. Fon-la pa ni tan rèpwodui. Pélajik ankò, sé on pwason ki ka rèpwodui an gran dlo, sa nou ka ni sa an kantité, donk sé pa on pwoblèm. Mé pwason résif-la, si nou pa mété on règlèmantasyon pou yo rèspèkté sa, ében, adan 5 an, pé ni fon ankò. Sa entérésan, sa bèl dè vwè on nas lévé. Mé dè piké on pwason èvè pwòp men a'w, é dè ramné pandan 45 minit dè konba, ou 1 è dè konba, on mawonné dè 200 kilo, 300 kilo, sa sé entérésan. Wè. Mé ni dé péchè ki pa jen entérésé yo a sé biten-la sa. Yo pa enmé pèch a la kann, yo pa enmé sa, yo ka konprann sé biten a moun a lajan, mé non, jistèman, sé lè kontrè, kwa. Wè. Donk, ou ka pansé kè pou lésé sèten fon pozé, sa té osi an mwayen pou... An mwayen pou lésé, vwala, pou lésé lé fon pozé, kè, vwala, kè an péryòd dè pwodiksion dè pwason, ba yo on favè osi, kwa. Mé ni dé péchè, tout lanné-la, yo toujou ka fè menm travay-la. Ou pa vwè ka yo ka chayé. Mé mwen, si an men rantré èvè an glasyè ou fèmé, tout moun ka palé anlè do mwen. Mé ni dé péchè ka travay tout lanné-la, ou pa jen vwè ka yo ka pran. Sé ti pèch entèdi la. Paskè fo pa nou pè kaché nou dèyè do a sa, ou ka vwè. Sé pou sa fo nou mèt rézèv. Wi, sé pou sa fo nou mèt rézèv, ében, fo nou rèspèkté travay an nou, ou konprann, nou menm an nou. Paskè si yo mété dé jou pou péché, dé lè pou péché, fo nou rèspèkté sa. Wi, paskè si mwen konnèt pou rèspèkté, fo on lòt konnèt pou rèspèkté osi, en. Pour moi, un pêcheur, c'est pas quelqu'un qui va mettre ses engins, son filet ou ses nasses là où on lui a dit que c'était bon. C'est quelqu'un qui va chercher, qui va passer énormément de temps à chercher, qui va trouver, et ensuite qui trouvera le moyen d'exploiter ça le plus intelligemment possible. Moi, ma façon de penser, c'est en garder pour demain. Sétadi ke lapèch, kon tout dòt moun ka di, lapèch pé jen mò. Sé on sektè ékonomik ki, kon nou pé di, le plus représentatif, hein, jusqu'à ce jour, hein, sé plis ki bannann é kann, hein. On sèl biten, sa ka manké nou jòdla, sé òganizé, réòganizé, aménajé tout sa ka manké, sa ka manké. Nou konfwonté jòdla a on pwoblèm dè komèsyalizasyon. É mi la, aktyèlman la, gen dé langous ki ni, tout moun ka pran, tout moun ka pran, é a pa tèlman langous a lakèl, mé anfen, tout moun ka pran, é yo pé pa vann li. É sa té fè, sé on valè ajouté pou pwofésyon nou. É sa té byen ke tout sa fèt ansanm, an kowòdinasyon avèk tout péchè, tout péchè té mèt yo dakò pou té fè dé biten ansanm. Bon, sa sé difisil, mé fò rivé a la, en, fò rivé la. Ou ka pansé ke sé sèl listi de sékou, sé déja mèt sé péchè-a mèt yo ansanm pou kréyé on fòs, kwa. Wi, wi, à mon avis, wi, paske, bon, ou pé pa fè lé choz tousèl. Sa ni dé kou énòm. Pa ègzanp, si ou mèt nou ansanm, ou pé twouvé dé maché. Bon, sa on maché, fò ou pé ka rèspèkté, pa ègzanp, dé kontra ke ou ka ni, mé tousèl ou pé pa rèspèkté sé kontra-lasa. Bon, mé tout sòt dè biten ki yo mèt an plas, pa ègzanp, DCP, pou pwason pélajik, sé si ke plato-la menm fatigé. Mé ou pé pa di ke lapèch ké mò, lapèch pé pa mò. É ki mézi yo pé pran pou jistèman lésé plato-la répozé tibwen? Alò, sa tibwen konpliké. Bon, adan mès é labitid an nou, nou pa enmé pwason blan. Alò, yo té oryanté nou vè le DCP ki le pélajik pwason blan. Bon. Sa ki ni a fè jòdla, sé transfòmé sé pwodui-la ke nou ka péché la, anfen, ke sé pou ka DCP la ka transfòmé sou dòt fòm, kwa, sou dòt fòm. Paske tini maché. Prenons le cas de la restauration scolaire, sé kantin-la, kantin Gwadloup, pon timoun, pon kantin pa manjé pwason a Gwadloup. É yo ké sé on maché. Mé pou ou pé founi sé kantin, sé rèstorasyon skolè la pwason, fò ou ka réponn o nòm sanitè. É jòdla, kan on péchè pé pa mennen on pwason an on kantin paske i pa réponn o nòm sanitè. Pa ni on vwati frigorifik, ou pa sètifyé pa le sèvis vétérinè. Alò, ni tou sa a fè, tou sa a fè. Mé sa vé pa di ke pwason-la, pa ni mwayen vann li, en, ni mwayen vann li. Wè, donk, ou ka pansé déja, sa pé èt osi on nouvo métyé, le fait de transformer pwason pélagique la. Wi, wi, wi. Wi, sa sé la komèsyalizasyon. Wè. Donk déja, chanjé mès-la ki pèmèt ke sé péchè-la péché plis sé DCP la, é lésé sé fon a plato-la pozé. Sétadi ke le but, sé dè pran, sé dè pé vann tou sa ou ka pran. Tou sa ou ka vann. Pa ègzanp, on réken, on vach, tou sa. Sé tou sa ki pèmèt dè ban nou dé valè ajouté adan an chif dafè an nou. Wè, donk sé ké dé lajan an plis. Wi. Mé ou pé pa vann li konsa paske moun-la pa enmé, paske mé ni mwayen mété sou dòt fòm. Ni mwayen fè chair de poisson. Lè ou manjé on pwason pané, ou pa sav ki pwason ou manjé. Sé chè a pwason ou ka manjé. Sa vé pa di ke tèt-la bèl, sa vé di ke i wouj. I pé blan, i pé tout koulè, mé ou pa sav sa ou ka manjé. Mé ni mwayen transfòmé pwodui-la, fè pwodui-la vann. Wè, donk, ou ka pansé avni-la osi adan transfòmasyon a pwodui-la. Fo komèsyalizé, fo transfòmé pwodui-la. É èske ou ka ni kliyan pou pé rèvann sé pwason-lasa? Ben, lè an di an ka vann o détay, an ka vann pou machann, i ka rèvann o détay. Mé apré sa, an ka vwè la kantité pwason yo ka achté pa sèmèn, pwason-la ka vann sipè byen, pwason-la ka vann byen. Ni on dòt sousi. Nou, sa i ka pozé nou pwoblèm pou rèvant a pwason an nou, sé pwason i ka sòti an Tig, kon chat, kon grangèl-la yo ka mennen la, kon menm, ni on dòt ègzanp ankò, an kay pran sézon a lanbi-la. Nou té ka vann lanbi an nou 20 éwo, sé pri a'y. Paske sé on pèch ki sipè difisil, sa ka mandé'w onlo matéryèl, sa ka mandé'w onlo chaj. Nou té ka vann li a 20 éwo kilo lanbi-la. Ében, yo mété yo kay an Tig, yo ka pran lanbi, lanbi ka antré an Gwadloup a 15 éwo. Bon, déja, o dépa, mwen ka wè ke an maren péchè, fòk i on jan ouvè kò a'y. Sétadi ke mwen ka gadé, pa ègzanp, le système de l'aquaculture. Mwen ka di ke an maren péchè, kanmenm, fòk i fè akwakilti, fòk i éséyé mété kò'y adan sa, paske les fonds ne sont pas inépuisables. Ké ni an lè ké mantjé pwason, ké mantjé fruits de mer. Alò, fok i twouvé an jan de kréasion de kaj au fond de la mer. Sé an pwojé ki an tet an mwen, mé ou konprann, sé an pwojé, an jan de rev. Paske mwen té ké anvi adan, an fon lanmè-a, kon man ka di zot, ou ni dé espes de kaj. Épi adan sa, ou ka élivé bet, ou ka élivé pwason, ou ka élivé kristasé, ou ka élivé tout model bougo, tout kalté biten. Mwen té ké bien anvi wè sa, paske pou mwen menm, mwen ka di ke an maren péchè, si sé selman pran pwason adan nas, sa ka pozé an sèten nonb de pwoblem dayè. Pran pwason adan nas, pran pwason adan filet, i pé pa pérénizé sa kon sa, paske ké ni an moman, ké ni an mank. Wè. É vou, ki solision ou ka pansé ki té pé rajouté pou jisteman konblé, paske yo, pa lot koté-la, yo ni dé chaj fo yo péyé. É kijan yo té pé ka péyé chaj a yo? Bon, alò, ni dé sistenm, en, paske ni dé péchè, tout moun pé pa fè'y. Ni dé péchè ki lansé kò yo an ti pé dan lartizana. Mwen konnet péchè ka fè ti nas. Mwen pé konnet péchè ki ka pran kokiy a lanbi, yo ka listré, yo ka vann ba touris. Mwen konnet dé péchè ki ka an jan éséyé gadé si yo pé fè dé zeskirsion pou dé touris. Yo ka fè gozié dayè, en, lé maren péchè ka fè gozié, donk yo pé éséyé gadé dan sé diféran vwa-lasa, pou gadé si yo pé an jan dévlopé aktivité a yo. Dévlopé aktivité a yo, paske si sé selman lapech, péché pwason, sa tibwen difisil. Kwak, il y a autre chose aussi. Yo té fè an pwojé de langous ke yo té ka péché, anfen, de homard, yo té ka péché asou Bastè. Yo té fè an ésè. É yo té ka péché sa, mwen kwè, a 5 ou 6 000 met de pwofondè. Mé yo lésé sa tonbé paske sa té ka kouté chè, sa té ka rivini chè pou désann. Mé mwen ka di ke fok sé travay asou sistenm-lasa, paske sé an biten ki pé rapòté, paske ni pwason dan lé pwofondè. Mé fok ou alé chèché. É sa difisil, sa pétet an pé difisil d'alé chèché paske fo avoir di matériel. Mé mwen ka pansé ke ni an solision pétet par la osi. Wè, travay plis èvè lé pwason de fon. A wi. Mwen ka di ke fok yo alé chèché pwason, paske ni pwason ki ka rété fon menm. Mé péchè-a pé pa, ou pé pa mandé an péchè ka mété an nas, mété 10 woulo nas, 10 woulo fil, pou alé chèché pwason an fon lanmè. Ni an lot sistenm ankò, paske épi zafè boul nas-la. Ni dé boul nas ki ka prézanté à la surface de l'eau. Lè sé lajouné, lé diféran bato ka wè sé boul-la. Yo ka maché, yo ka évité yo, chèché a évité yo, mé lannuit, sa té déja pli délika, é ni anlo nas ki ka koupé, ki ka pé kontinié péché adan fon-la paske yo pa otodégradab. Donk, mwen ka pansé ke dan sistenm-lasa, fok yo éséyé gadé si yo pé pa twouvé an sistenm pou lè yo ka, pa egzanp, mété nas, pou nas-la rété, épi boul-la an fon lanmè, épi pou an sèten nonb de tan, i ka rimonté pou pouvwa véritableman ni mwen de risk a détwi le fon osi, en, i a sa osi, paske lè nas-la ka péché pou ayen, i an fon dlo-a, i koupé, mé i ka péché, i ka kontinié pran pwason. Konbien tan ankò, pwason-an ka mò finalman. Donk sé déja an pèt pou péchè-la é sé an pèt pou le fon li menm. Dapré sa nou ka vwè la, pa ni pon solision pou ke dèmen timoun-la ni an chans de fè lapèch. An pa kwè. A, sa vé di ke ka voyé ti boug-la fè alò? An pa sav ka i ké fè, kon ou ka di, ou ka fè timoun, ou pa fè santiman a timoun. Mé es ou ka vwè dé ti èskirsion, wi, dé ti lantou an bato? Mé wi, sa té, sa. Es jisteman métié-a ou pa transfòmé an méyè aktièlman? Ou ka di sa? Dèmen lapèch dirèkteman pé anlè menm frékans ke sa ou ka fè. Mé pa kont, avè sé bato a péchè-la, ou ké pé pétet fè èskirsion. Ou ké pé fè moun, ou ké pé pétet aprann moun péché a la lign. Wi, ni sa osi. Ou té pé fè sa osi. Mé fo déja, kon ou ka di, es sé an biten ki ké, kon ou ka di, si sé bien sa, omologé, ou ké pé ni dwa fè sé biten-lasa. Ou ka vwè? Paske ni laplipa dé péchè jòdla, yo an lanmè, biten-an red. Mé ni an dizèn de moun ki bizwen alé Latitè, yo ké fè an manniè, yo ké mennen moun alé. Ou ka vwè? Mé kon ou ka di, sé pa an biten ke pétet ou ni dwa fè non plis, en, pati avè moun-la, chayé moun-la konsa la, paske kannot a'w, lamarin sav ke kannot a'w sé lapèch ou ka èvè'y. Ou ka vwè ka an ka di'w? Tou sa sé an biten de règleman, sé an biten. Kon ou ka di, kon ni agrikilti, paske la, nou adan an pwoblématik a pwason. Alò, es jisteman, lévé sé pwason-la an lanmè-la, donk fè élvaj a pwason, é apré, révann sé élvaj-lasa ba swa machann ou ba sé kliyan-la, an plas-la, es ou ka pansé sa té pé et an solision pou dèmen? Déja, nou ka di pa ni pwason. Mé où est le pourquoi, en? Poukwa pa ni pwason? Ou ka tann an Frans Antiy, yo ka di nou an plak plis de 35 000 tonn ka éfondré ki koté. Es sé sa ka pozé ke pa ni pwason? Poukwa? Avan nou fè tout nenpot kwa, fo nou gadé, rété, gadé ka nou pé fè avan nenpot kwa la, en. Ou ka fè an élvaj a pwason la. An dakò avè'w. Mé nou, sé kon ka di'w, lézansien ka di'w ègzaktèman, pa té ni kamion, pa té ni ayen, pa té ni chomaj, paske tout moun, chak moun an pèl, an pikwa an men a yo. Mé avè kamion-la, ou wè tout moun o chomaj. Èske lè ou ka fè élvaj a pwason-la, moun ki té ja la, ki ni kannòt, sa ké rapòté yo on biten, élvaj a pwason-lasa, pou nou ay abitié kannòt a yo an lanmè? Hen? Fo rété savé, kon ka di'w, èske chak moun, sé on désizion, kon ka di'w, yo fè réinion, lanmwatié ka vin, lanmwatié pa vin. Si sé on biten kon sa ka palé, fo tout moun la pou yo savé ka yo ka fè. Paske ou pa jan tonbé dakò avè pon péchè koté isi, de toutes les manières. Ou ka ni 10 ka di sa, mé ou ké ni 10, ou ké ni 11 ka di'w non. A, ou ké toujou pèd. Sé sa. Sé sa pwoblèm-la. Pa ni antant. Dézirad, ou ka rété gadé Dézirad, sé boug-la ka antann yo. Sa lè la ou ka tann on ti kankan a péchè Dézirad, mé atan la ka monté Dézirad, é fanmi an mwen, pa té ka wè sé biten-lasa. Péchè ka konprann yo. Mé péchè, ou pa tann péchè ka konprann yo kon avan. La granpè an mwen sizé ka palé avè mwen dè lapèch, péchè. Pa vré? Alè la, kan on matlo a bò kannòt, granpè an mwen di mwen kon sa, lè i té ka fè lapèch. Lè i sòti a kaz épi vini o bò lanmè, kannòt a'y ja an lanmè, motè ja dèyè, so a'y, kouy a'y, tout biten abò. Alè la, ou ka rivé o bò lanmè-la, fo téléfoné matlo a'w. Hen? Fo èspliké tout mouvman-la, boug-la pa konnèt léta-la, sé lajan i bizwen. Ou konprann ka an ka di'w? Alò, sé ke déja, pétèt, pou fè travay-lasa, fo ni amou a travay-lasa. Ou konprann ka an ka di'w? É apré sa, nou ké vwè rèstan apré. Ou suiv, poukwa pa ni pwason-la, poukwa pa ni. Ou suiv, en? Paske si ou ni amou pou travay-la, ou ké vwè pa ni pwason, mé bon, ou ké tchenbé tjè. Mé si ou pa ni amou, ou ké lésé plim. Wi. Sa sé klè. Ou ka konprann ka an ka di'w, en? Ében, dakò. Mwen pati an kanno, mwen pati an dlo. Lè mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré, manman. Mwen pati an kanno, mwen pati an dlo. Lè mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Yélé répondè o, ki yélé tanbouyé. Lè mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré, sé vré. Mwen pati an kanno, manman, mwen pati an dlo. Lwen. Lè mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Lévé a 4 è maten, woy, mwen alé an dlo. Lè mwen rivé dan nò, mésyé, lanmè lévé mové, mwen bélé. Mwen pati an kanno. Sé vré. Mwen pati an dlo. Lwen. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Lévé a 2 è maten, woy, mwen alé Lachenn. Anvan rivé asi bwa-la, dowad pa ka manjé la ka mwen. Mwen pati an kanno. Sé vré. Mwen pati an dlo. Mizè. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. Pati laprèmidi, ay tann krémay-la. La rivé Nansi, boulé krémay-la, filé krémay-la, lésé li pozé, 2 èdtan, 3 èdtan. Mwen vini apré, rédi krémay-la, mété li abò, pou nou antré atè. Mwen pati an kanno. Manman. Mwen pati an dlo. Lwen. Mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré. La rivé atè, anmaré kanno-la, rédi krémay-la, démayé pwason-la, mété li an panyé pou pé pézé li. Machan ka vini, ou pati avè li, ou tandé. Mwen pati an kanno. Mwen pati an dlo. Lè mwen pati an kanno, poko savé ki tan ké té viré, manman.